Андык төптәреннән табып алдым 3 миешле һалдат хаттарын. Ошо хаттар хәтерләтә миңә Олатайҙың һалдат саҡтарын. Һарғайһа 3 миешле хаттар, юғалмаған уның эҙҙәре. Күпме бәхеттәргә тулы булған ошо хаттың килгән көндәре. Ҡулдарымда 3 миешле хаттар, иҫтәлеккә ҡалған һаҡланып. Йөрәктәрҙә бөтмәҫ хәтирәләр, мәңгелеккә ҡалыр уялап. Устарыма алып, изге хатты ҡат-ҡат уҡып, оҙаҡ уйландым. Шунда йылы, наҙлы һүҙҙәренән күҙ йәшемде тыя алманым. Һарғайһа 3 миешле хаттар, юғалмаған уның эҙҙәре. Күпме бәхеттәргә тулы булған ошо хаттың килгән көндәре.